Фезгъэша? Фэ фыгъунэгъущи фошынэри жыфӏэура, мокӏэ щысхэр зыкӏа? А? Ара къызыщӏикъуэу къыщӏэдгъуэжынси жытӏахэр нэщӏ мазэр адрей мазэм щӏещхьын щыӏэ. Сыт щыгъуикӏи дызэрымуслъымэныр тщымыгъупщэу мэжджыт кӏуэцӏми, мэжджыт щӏыбми дызыхуэсакъыжын хуеймэ, нэхъыбэ дыдэу зэи хуэмыдэжу дызыхуэсакъыжыну яӏэм ящыщщ нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэ. Мис иджыту зызэдгъасэ, иджыту хабзэ тхуэхъум, иужькӏи къытхуэну илъэс хъурейкӏи тхэлъынкӏэри хъуну. Армырауэ цӏыхур нэщӏ исми имысми къыфӏэмыӏуэхуу, а махуэ къэс зэрыпсалъэм хуэдэу, а махуэ къэс уэрам зэрыдэтым хуэдэу дэту щыщытмэ, абы зыри къыхимыхынура мы нэщӏым уеблэмэ псапи къыдэмыкӏуэну, уеблэмэ къабыли мыхъункӏэри хъуну и нэщӏыр. Ара алейхи сэлату уэсселам щӏыжиӏэр. Цӏыхум пцӏы зыхэлъ жиӏэнымрэ цӏыхум пцӏы зыхэлъ ищӏэнымрэ къимыгъанэу щытмэ, ишхын, ешхэн-ефэныр къызэригъанэ Алыхьыр къыхуэныкъуэкъым, жеӏэ икӏи. Мис ар зыщӏыпӏэ дей тетхауэ диӏэн хуей. Дэ Алыхь Тэхьэлам дыщӏимыгъашхэр сыт? Уэ шхыным уемыӏэб къыщӏыджиӏэр сыт? Абыкӏэ дигъасэурэ ди бзэгум дыхуэсакъыжыну, ди нэм дыхуэсакъыжыну, ди цӏыху хэтыкӏэм теухуауэ нэгъуэщӏ дыхъуну. Аращи, ар къыхэдмыхмэ, нэщӏым къыхэтхын хуейр къыхэдмыхауэрэ. Уеблэмэ, цӏыхум мис ауэдэу и бзэм хуэмысакъыжу щыту щытмэ, и нэщӏыр къабыл хъухам, и нэщӏри хъухам, и нэщӏыр уеблэмэ ипшыныжын хуейщ, жызыӏэ щӏэныгъэлӏи щыӏэ. Мис ара зэрыжытӏауэ ди япэ ита цӏыхуфӏхэр нэщӏым дей, нэщӏ щисхэм и дей егъэлеяуэ зыхуэсакъыжу щӏыщытахэр. Уеблэмэ цӏыхухэм яхэмыхьэу, мэжджытым нэхъ щӏэсу щытахэр. Джабир радиаллаху анху и псалъэу щыӏэ, ущынэщӏым и дей уэ уи гъусэу уи тхьэкӏумэри гъэнэщӏ, уи нэри гъэнэщӏ, уи бзэгури гъэнэщӏ, жери. Мыткӏэ цӏыхум унэм щӏэсэщрэ, е унэӏуту ирехъу, е къыбдэӏэпыкъуу зыгуэр ирехъу, е нэгъуэщӏ зыгуэру щрырет, ахэм зэран уахуэмыхъу, уатемыкӏие, уемышхыдэхэр. Атӏэ, мис а зэрыжытӏауэ, цӏыхум фӏэлӏыкӏыныгъэ гуэр бгъэдэлъу мис апхуэдэу щрырет, ущынэщӏым и дей, ущымынэщӏым дей зэхуэдэу щумыгъэт, а ущынэщӏыр нэгъуэщӏу щытын хуей. Ара, ауэ цӏыхур нэщӏ щисым и дей-тӏэ мэмэжалӏэ-тӏэ. Мэжэлӏар, дыгъужь мэжэлӏам лӏо ищӏэ. Дзэкъэн щӏедзэ. Ара, мокӏэ-мыкӏэ. Ауэ цӏыху, цӏыху нэщӏ зыӏыгъыр ауэдэу къезэгърэ ар? Нэщӏ щисым дей, нэщӏ щимысым дей цӏыхуфӏу, цӏыху щабэу, ӏэдэбу, сабыру, ауэ нэщӏ щисым и дей дзакъэу, псоми зридзу хъу щыӏэ. Абы зригъэндзэкӏауэра? ӏуэхур зригъэндзэкӏауэра? Пэж цӏыхум нэщӏ щисым дей нэхъ къытохьэлъэ, ара? Нэхъ тэмакъ кӏэщӏи хъункӏэри хъуну, ауэ зригъасэу щыщытмэ цӏыхум нэгъуэщӏ хъуну. Цӏыхур тэмакъкӏыхь зэрыхъур дауэдэу? Тэмакъкӏыхьхэм зэригъэщхьурэ, зы зыхубогъэшэч, тӏу зыхубогъэшэч, щы зыхубогъэшэч, адэкӏэ хабзэ пхуохъу ар. А?